Этим летом я узнал столько интересного и воочию увидел, как совершаются традиционные обряды, как нейтрализовать яд змеи, если она тебя укусила, как задобрить божество плодородия, и даже записал заговорные слова, которые уберегут от дурного глаза. Но обо всём по порядку. Центром притяжения моего путешествия стало старое имение. Есть что-то щемящее и пронзительное в облике старой усадьбы, где люди уже не живут. В это место приводили новобрачную, рождались дети. Но время вносит свои коррективы. Всё течёт, всё меняется. Люди, как корабли, пускаются в большое плавание, но однажды возвращаются. Старая усадьба, как наша Вселенная, только немногие могут объяснить секреты её мироздания. Отец художника Нодара Цвижба был известным костоправом. У него не было рентгена, но он на глаз мог определить, где болит, где перелом, вывих или просто растяжение. Иахьа уажәраанӡа крыздыруазаргьы, бзиара ҳәа крысылазар ҵәҟьа, имаҷӡак акәзаргьы инхазар, бзиарак, зегьы абра еизоуп. Нас ари анҭыҵ акәын ацәгьарақәа зегьы ахьышьҭухуа, ари анҭыҵ ауп. Абзиара араҟа шьҭухуеит. Уара, избанзар ари џьанаҭын. Ара џьанаҭ ҭыԥуп. Уи сара ара схәыҷра ара иахьааз акәӡам, ара инхоз зегьы, рызегьы ус иҟан. Ара даҽа закәанқәак аус руан. Ара азакәанқәа зегьы аламыс акәын закәанс ирымаз, закәан хадан. Даҽа закәанк аҟаӡамызт. Рыԥсабареи, дара-дара реизыҟазаашьеи иахьынхо рыԥсабареи, нас, дара ара ишырнышәнапхоз рдыруан, реиҳауп сара ишыздыруа еиԥш. Ара иакәым ахьырымҳәоз, то есть ажәа ҭырҟьа ахьырымҳәоз, рҿы иаҭәам, дара ираҭәам ажәа ахьырымҳәоз аҭыԥоуп. Ара имхәыцкәа ицәажәаӡомызт. Ус иҟан. Ара ианаазгьы, иахьа уажәраанӡагьы иаауаз зегьы ԥсгарак ҳәа иаауеит. Усҟан уаныхәыҷу ара уанынхо, ус иҟоуп аԥсҭазаара, даҽа ԥсҭазаарак ухаҿы изааиӡом. Насгьы схәыҷымзи, ари аҳабла, ари аҳәаа иҭаӡон са схәыҷра, са сдунеи зегь. Иахьа сахьааихьоу схьаԥшны саназхәыцлак, сара уи еснагь исҳәоит, сара схаҿы иааиуеит џьанаҭ сышиз, џьанаҭ сшааӡаз. Избанзар, закәан хадас иҟаз, еиҭасҳәоит, намысын, ламысла иҟан зегьы. Аламыс убри аԥсуара иахыҳәҳәоз даҽа закәанк ҟалашьа амаӡамызт. Абри аҩнаҿы сара исгәалашәоит, ачара мҩаԥырган, усҟан Андропов ихаан акәын, ачара ҟаҵара азин ыҟаӡам, ҳагьы ҳасовет ҳәынҭқарра. Акомиссар даара акәхеит, акомиссар ҳа дҳаҳәшьаԥан. Дмаар ауамызт. Аха ҳара, дакәын уи ҳара ҳхыбаҩ иакәын азыҳәан, зегь раԥхьа избеит, дымгылаӡеит ауаҩы, ашҭа ауаҩы дҭалеит, иара дымгылаӡеит азал аҿы дахьтәаз, дахьтәаз даанӡа, данааи дгылеит. Аха иара ианиааз ари ҳа ҳхыбаҩ акәын, уи, ну, председатель колхоз дыҟан азыҳәан, ииааз ҳаҳәшьаԥагьы дкомиссарны иус иҳәеит. Саншьа, ну, аҵара шҳашәҭаз убас имҩаԥаҳгоит ҳәа. То есть, иаргьы изеиҳәоз идыруан ихацәа. Изысҳәо, зегь акоуп, дара ирықәыӷәӷәалакгьы, дара рыҩныҵҟа, дара ани рыламыс ахь ииасны ирыӡбон. Са сзыҳәа, нас уажәтәи астәи уахь санахәаԥшуа, рбызшәагьы, ҳаԥсуа бызшәагьы, рынхашьагьы, рыԥсабарагьы, аныҳәагатәқәа имҩаԥыргози, уи иурбаны имҩаԥырго, мамзаргьы маӡаны имҩаԥырго ыҟоуп, уаҩы имырбаӡакәа имҩаԥырго аныҳәагатәқәа, алаԥш имырбакәа имҩаԥырго. Рызегьы-рзегьы рыԥсадгьылгьы, рмилаҭгьы рызегь акны иҟан. Убри, ишԥасҳәари, абас ауарҳал еиԥш аҳауаҿ икнаҳаушәа, акны иҳаны, акны иԥан. Лашьцәа шьҭасит, леиқәаҵәеиқәа ҭасит, аӡбаа аӡыхь ирҵеит, аҳашаҵашәа ихасхәыҟәит, ихасчыгәит, алацқьа ҿыцқьаӡа духәаԥшызар, аиӷашәа џьит, амцашәа деибакит, аџьыкашәа дҟәаҭит. Ҭфу, ҭфу, амшын агәы хысҭҳәааит. Лашьцәа шьҭасит, леиқәаҵәеиқәа ҭасит, аӡбаа аӡыхь ирҵеит, аҳашаҵашәа ихасхәыҟәит, ихасчыгәит, алацқьа ҿыцқьаӡа духәаԥшызар, аиӷашәа џьит, амцашәа деибакит, аџьыкашәа дҟәаҭит. Ҭфу, ҭфу, амшын агәы хысҭҳәааит. Лашьцәа шьҭасит, леиқәаҵәеиқәа ҭасит, аӡбаа аӡыхь ирҵеит, аҳашаҵашәа ихасхәыҟәит, ихасчыгәит, алацқьа ҿыцқьаӡа духәаԥшызар, аиӷашәа џьит, амцашәа деибакит, аџьыкашәа дҟәаҭит. Ҭфу, ҭфу, амшын агәы хысҭҳәааит. Ухә-сыхә, сыбз-убз, нахьхьи-бз-нахьхьи, Кәаҷала иԥа Мысҭафа да дықәлан, шьада дубааит, аҵла дықәлан, ҵәаԥшь ахьышьҭит, адгьыл хәдырӡаӷьа. Уара уасны иурчит, са саҭәҳәаны исырҭеит, ааԥшь урҭахьеит, аџьаԥшь урҭахьеит, ахьаца хҩаара усҭоит. Ҭфу, ҭфу, амашьына агәы хысҭәҳәоит. Ухә-сыхә, сыбз-убз, нахьхьи-бз-нахьхьи, Кәаҷала иԥа Мысҭафа да дықәлан, шьада дубааит, аҵла дықәлан, ҵәаԥшь ахьышьҭит, адгьыл хәдырӡаӷьа. Уара уасны иурчит, са саҭәҳәаны исырҭеит, ааԥшь урҭахьеит, аџьаԥшь урҭахьеит, ахьаца хҩаара усҭоит. Ҭфу, ҭфу, амшын агәы хысҭәҳәоит. Дара рҿаҵа рҿы иҭарҵозар, абыржәтәаны акрырфозар, убри рыкрыфара доуҳала иалахәын ари рызегьы рҭахырагьы, рыԥсабара иахьынхозгьы. Ҳара уажәы аҟаԥы-аҟаԥыҳәа акрыфаны ҳгылоуп. Сара сахаануп уажәы иаҳҳәап, сара ибзиаӡаны ицеиԥш исгәалашәоит, иара абра ҳанацәа рызегьы, сасык даара џьара кәтык изыршьыргьы, жьыхәҭак аанмыжьӡакәа аишәаҿы иқәырҵар акәын. Избанзар, жьыхәҭак анамҵлак нахыс уи цәынхан. Убри, уажәы иаҳҳәап, уи ауаҩы иџьеишьар ҟалоит, нас уи ус баша традициоуп, ари ус баша традициаӡам, ари жәытә традициа дуӡӡақәоуп. Иахьатәи ацивилизациаҿы, иахьатәи аамҭаҿы инхо ауаа ҳазрыцҳау, егьа ҳҿоуҵаргьы ҳазҳазымхо амни адоуҳа ацӡам. Адоуҳа зцым егьуфа, избанзар, ԥыхьа уажә ус рҳәоит, са исықәло иҵегьы сеиҳабацәа ус рҳәоит, кәтык ршьыр ҭаацәак ҳабон. Избанзар, адоуҳа ацын, уарҭәуан, угәы арҭәуан, избанзар, урҭ ргәы ҭәын. Иахьатәи аамҭазы ргәы ҭәӡам азыҳәан егьырфаргьы рызхаӡом, узхаӡом. Ани асас иаауазгьы шьтәак изыршьуан, идтәалон, аха уи ашьтәа зегьы иакәӡамызт, уи махак акәын иифоз. Асас дааир, џьара акы изыршьит, иара уахь, уагьҳалшәоит. Иара ирласны дызцаӡомызт, ус ҿаасҭак имазаргьы. Избанзар, пату зқәырҵоз ауаҩы, пату иқәырҵаз иаргьы пату ақәиҵар акәын. Уажәы са сызлацәажәар исҭаху ани иара акрыфара акәӡам. Абни адоуҳа зцым акагьы рҿы иҭарҵаӡомызт. Убри ауп проблемас иҟоу. ҳабишьак дыҟан, Џьамфер ҳәа, то есть ихәыцшьа аамҭа наӡааӡара иара аҳәынҭқар еиԥш иҟазаара. Иара убри, иара идунеи аҿы ицәгьоу интересуп. Нас аҩны дааин, уара, иҳәеит, иара ус иҳәон. Уара, абри арахә ҭааскырц снеиуазу, иҭакны сааиуазу сгәалашәом. Кыҷа ҳәа акәу, Славик ҳәа акәу аӡә ҿиҭуан, дзусҭадаз ҳәа дҵааит. Но уаназхәыцлак, иара изыҳәа хҭыск ҟалеит, амни аамҭа сааҭла акәӡам ишышьақәгылоу, иара иаамҭа хҭыслоуп. Ани сааҭла инышьақәыргылалак нахыс, ну, асистемак аԥуҵо, убри асистема. Аха ари ани идоуҳа иаҵанакӡом. Уара усааҭ, уара упроблема, уи даҽакы, даҽакы, шәага-загак, хазынак иаҳцәыӡуа, иахьа наукала игьежьыр ахьырҭаху. Избанзар, аамҭа ԥхьаҟа ицацыԥхьаӡа наукала еилыркаауа иалагеит, уажә ҳара ашьха ҳаӷьӡом. Ашьха ҳаннеи, ашьхатәыла иакәым ҳҳәаӡом, избанзар, иаҳауеит. Абри аҭыԥаҿ ара иаӷьӡомызт, избанзар, иаӷьыр абна иаҳауан, рыкәша-мыкәша ираҳауан, ҵасмызт. Саныхәыҷыз аӡы ыршәны, ахаҳә ыршәны аӡы иҭаҳажьыр ҟалаӡомызт. Избанзар, аӡы агәы урхьуеит ҳәа. Ҳаҳәшьа дук даан, Катушьа ҳәа, аҩада иҵегьы иҳаракны инхон усҟан дара. Ҳаҩнеит, ҳаҳәшьаԥҳакгьы дҳацын. Сашьа ус иҳәеит, Катушьа, иҳәеит, ари аҳақьымҵара дҭоуп. Лара ус лҳәеит, ҳара аҳақьым даҳҭахӡам, лҳәеит. То есть уара ани мистикан, уара аҳақьым, ус иҟалеит, аҳақьым длыдигалошәа. Лара мап ацәылкит, сара ҳақьым даҳҭахӡам ҳара, избанзар, ну, уажәтәиқәа, ҳаи, шаҟа ибзиоузеи, дҳақьымзар ҳаимхәышәтәуеи, ҳара заа ҳҽазыҟаҳҵахьеит ҳшычмазаҩхо. Ҳара ԥсихологиала ҳҽазыҟаҳҵахьеит ҳшычмазаҩхо. Дара ԥсихологиала рҽазыҟарҵаӡомызт ишазычмазаҩхо. Дара агәра ганы иҟан кыр шықәса ишцо, кыр шықәса акгьы шырмыхьуа. Дара инхақәоз шәышықәсақәа ирҭысит рызегь шамахада. Избанзар, ани рдоуҳаи дареи, рыфатәгьы, рыԥсадгьылгьы, ршәаԥыџьаԥ излатәазгьы, аӡы иржәуазгьы, зегьы акакәын. Аӡы бзиоуп ҳәа иаахәан иржәӡомызт, аӡы аӡыхьаҿ иааган иржәуан. Уи зегь реиҳа ихадоу ауп. Аӡы аахәан изжәуеи, аҳауа аахәан зыԥсыԥ уазга-ҩазгои заҟа рыбжьои? Заҟа аамҭа цар акәи? Иаҳҳәап, 10 шықәса рышьҭахь иҳарҳәазҭгьы аӡы аахәан иужәыр ҟалоит ҳәа Аԥсны. 10 шықәса рышьҭахь агәра ҳазгаӡомызт. Араҟа ашәырҭира хьымӡӷуп ҳәа ирыԥхьаӡон. Избанзар, ашәыр ҳазшаз иуиҭоуп, илоуҵаз ауп, иара азҳаит. Убригь сҳәар сҭахуп, убри агәаҳәара шааиз иахьынтәаауагьы ииашан, сара аӡәы милаҭк сигәҭасрап ҳәа акәым. Уахәамаҿы Афон снымхои, уа имҩаԥыргоит Ацқьа Пантелеймон иныҳәаԥхьаӡы. Ну, аныҳәаԥхьаӡақәа нас аишәахьшәа аишәтәы арҳәон. Аишәахьшәа аишәтәы анырҳәалак, амилаҭ инеины агәаран ҟаҵаны, очередность, агәаран ҟаҵаны игылон. Уахь ҳаҩналан краҳфоит ҳәа. Аԥсуаа хазы идәылҵны ицоит, избанзар, аԥсуа хәҭала, хаҭала уааи ҳуҳәоит ҳәа иоумҳәар днеиӡом. Убри бнауҩраӡам, убри культура дуӡӡоуп, убри аныӡ зегьы ыӡуеит, избанзар, изахьӡи крысҿашәҵ ҳәа аӡәы милаҭ аашә дылатәан, ҟалашьа амаӡам. Аӡы уҟьашьыр шамуа, аӡы адырра дуӡӡа шамоу, уажә иаҳҳәап, сан лыхҩаҭацацәа иаалгаз аҳаӡыхь ду аҿы саннеилак, сизбон еснагь аԥхьатәи аҭацацәа анааргаз, сашьцәа еиҳабацәа, са сзыҳәан ныҳәа дуӡӡан, аӡыхь аҵан акәтаӷь анызба, значит, сан имҩаԥылгеит аныҳәара ду. Ус ауми? Аха уи нас дара аҳәсақәа мҩаԥылгеит. Избанзар, амни аӡыхь даднакылароуп, аӡы даднакылароуп. Саҭамыз, уи анаука, убри аилкаара азааигәахара иаҿуп, аха уахь изымнеиӡац. Иҟоуп абри адоуҳатә акультура иадҳәалоу аҟазара зегьы, убри иахыҵәо аҟазарагьы, са сгәанала, Анцәа иҟынтә иаауеит, намыс змоу. Анаука иаанаго, уажә иаҳҳәап, сара исылшоит наукала иаԥысҵар асахьа, аха уи нҵырак амаӡам. Зӡыхь змоухыз, знышәынҭрақәа иахьа ара иҟалар ҟало, уаҵәы иҟалар ҟало, уи жәлаӡам, уи жәлар рӡхаӡом. Уи атәылак аҿы иқәынхо уаатәыҩсоуп, ижәларӡам. Ауаатәыҩса атәылаҿы инхо, урҭ дацԥашәдоуп, урҭ ирылоугӡар ак ҟалоит. Урҭ уҭахызар аколхоз иалуҵоит, уҭахызар аколхоз иалухуеит, уҭахызар аиааира мшқәа иахьа анс ируҭоит, уаҵәы анс ируҭоит, агьраанагаӡом. Ажәлар, урҭ ршьапы иқәгылоуп, рдацԥашәала иҟоуп, урҭ уара ишуҭаху узынагаагаӡом. Ажәлар жәларны иҟазарц азыҳәа рдацԥашәа иркызароуп. Рдацԥашәа анырцәыӡлак нахыс инасыԥдоуп. Иагьа насыԥ хазына иалатәазаргьы ргәы наӡаӡом. Иахьаҵәҟьа уахәаԥшуазар, адунеи аҿы, адунеи ахьынӡанаӡааӡо, шәыбаҭ схықәуп, уажә са исҿоуп ҳәа акәым, ажакьа аныҟәгара иалагеит. Абри аҵыхәтәаны хышықәса, ԥшьышықәса. Аспортсменцәа еицырдыруа аспортсменцәа, актиорцәа, ашәҟәыҩҩцәа. Ԥыхьа шамахада ус иҟаӡамызт, уажәы, ну, нас, уахәаԥшыр ибоит ирацәаҩӡаны. Сара сеилкаарала, убри акы аҳәоит, уи амодаӡам. Ари амода ракәӡам иахьӡу, ари амода инеиҳау ҽа зҵаарақәоуп, сгәанала. Акы, ауаатәыҩса ак ҟаиҵоит, абри, иаҳҳәап, анцәа бзиара ҟаҵа, ауаҩы агәырӷьара дақәшәар дышгәырӷьо еиԥш, ацәгьара дақәшәар аиқәаҵәа ишәиҵоит. Убас еиԥш абри акы аарыцҳауеит, адунеи аҿы акы аҽаԥсахуеит. Иаҳҳәап, са ԥыхьак саацәажәон, мжыкгьы исҳәоит, абри ҳаԥсуа иҟалаӡом уҳәа ацыԥхьаӡа, уажә иаҳҳәап, аԥсуа ԥҳәызба лцәамаҭәа аҿы ҳазырҭра. Аԥҳәызба лгәышԥы, ан лгәышԥы акыкахш ауаҩытәыҩса дызларааӡо кыдуп. Убри ашьа аасҭа иӷәӷәоу ҳәа иԥхьаӡоуп аԥсуаа ҳҿы. Ахаҵа игәышԥы ҳазырҭ кыдуп. Уажәы, саҭамыз, уаҵәы ахәыҷы аҭса иҿаҳҵома, сзеилкааӡом, аха амни аҳазырҭ аныҟарҵо, убырҭ акы аарыцҳауеит. Дара ирзымдырӡакәа, дара ирыздырӡом, ихдыррала изымхәыцӡац, ари ас ҟалашьа амоуп ҳәа егьыҟаӡам. Аха дара, абри дара иҟарҵо иаанагоит ҳаԥхьа ишьҭоу ҳаԥсҭазаара шыҟалаша. Хара ихәыцуа аҟәыӷа ибарҭоуп убри иҟалар зылшо. Аха ара аӡәы ил мацара, аӡәы хшыҩ мацара акы ахәаӡом. Араҟа иаҭахуп, амилаҭ ирымазароуп еизарҭак рдоуҳа иахьалацәажәо, рдоуҳа ахьеиқәдырхо. Ҳара имыцхәны зегьы ааҳартит. Ҳара иҳамоуп асахьаҭыхратә ҵариурҭа. Иҳамоуп идуу аҵариурҭа, университет аҿы иҟоуп, афакультетқәа ахы-училищеқәа ҳамоуп. Аха асахьаҭыхратә ҵариурҭаҿы, ну, ҳалацәажәара акыр ҵуеит, уа нас аус зуа илшо зегь ҟаиҵоит, жәаҳәарада. Убра ҳалагароуп ииашаҵәҟьаны аԥсуа инапҟазара алыхааҵара. Сара сгәы иахәоит, уажәы иаҳҳәап, асахьаҭыхраҿы сара ҳаамҭазтәи ахырхарҭақәа зынӡа бзиа избоит. Аха ҳара иҳамазароуп анаплых, избанзар, иахьа адунеи аҿы зегь раԥхьа игылоу, иаҳҳәап, Норвегиа аҩбатәи ҭыԥ ааныркыло адунеи аҿы, аха дара раҟара абни змилаҭтә культура иалаԥсны изкыз уаҩ даҟаӡам. Нас, сара уа сыҟамызт, аха интернетла акәзаргьы ҳрыхәаԥшуеи, рыҩнқәа жәытә ишдыргылац еиԥш мҿтәыла идыргылоит. Аҩныҵҟа, жәаҳәарада, нас аамҭазтәи иақәшәо амаҭәарқәа зегь рыла ирхиоуп, аха нас дара рархитектура еиқәдырхеит. Ҳахдырроуп иҟаҵо, ҳахдырра маҷуп азы. Саҭамыз, ҳахдырра маҷхеит. Ҳара агәра ҳдыргеит анатә ибзиоушәа, анатә ибзиаӡам. Уажәы абас амҿы жәпаны, абас аџьыргәал ажәытә аҟәарч аныҟарҵоз еиԥш, аргыларақәа ҟарҵеит амшын азааигәа, абаара иалагеит. Ҳа ҳтәқәа кәасқьа абас иҵаӷаны изыҟарҵоз имбаарц азоуп, уи шьақәгылан шәышықәсала иԥышәаз усын азыҳәан ауп. Ҳазшаз дҳахәар ахьышьҭахь ҳгьежьуеит. Избанзар, ҳара ҳхы зхуа, нас ҽазҵәылхны ҳхы зхара зҭаху цивилизациа рацәоуп. Ну, уахь иҳаԥхьо. Арахь иҳахо акызаҵәык ҳгәы былроуп, ҳшьа ҳадоуп. Аха ианакәызаалак ашьа ада иааиуеит. Алиоша Гогәуа иеиҭагамҭоуп, хатә усыс ада дмацәыс анцәа сара саҳәахьеит, жәытәӡатәи ахатә рныҳәара убраҟа иҳәоуп, аԥсаатә гьежьуеит, акаҭҳахь, акаҭҳа аԥсы еиқәнархоит уи. Ҳара ҳамгьежьыр абри ҳа ҳаԥсҭазаарахь, ҳаԥсҭазаара зеиқәырхаӡом. Ҳара ахаан егьаԥаҳҵаргьы атәым культурала уи аҩбатәи ҭыԥ ауп инаҳкылало. Ҳара ҳшьа ҳда ус иҟоуп, актәи аҭыԥ да аԥсуаа акгьы ҳаҭаххьаӡам, ус ҳазшаз ҳишеит, ус анцәа ҳаиԥиҵеит. Сара агәра ганы сыҟоуп ахьышьҭахь ҳшыгьежьуа. Агәыӷра ду сымоуп. Кавказ ашьхақәа инадыркны, Џыр итәыла деибашьны, аха Берлин дҭарханы, дааит иҩныҟа деибганы, ԥхьа даннеиуаз деибашьны, ар има ԥхьаҟа дцоит, зыҩн иацәыӡхьаз нас иара, ибеит иуареҭ нхара, нас далагеит акрура, аҽырҩра, аҽырԥара, дарылагылт уигьы аӡәыс. Иазикәадыр ицәқәырха, дызқәымтәалоз шамаха, аҟәынақәа